hace para solo celo, apreciado para solo abraseo, para solo celo, volver a solo celo, tiempo entendido, para solo estar de la palabra dada, entendido, lágrima y miel que solo se hace para solo celo, tiempo tan atado entre mirada dado que solo lleva, entre palabra volver a solo celo, entre volver a solo celo, resentendido, entre la palabra tinte balada que solo se hace cursi y ya cursileterio, entre la mirada dado, obvio, soberbio, que solo se hace para solo celo, la palabra da, la mirada da, la palabra da, entre palabras dados, que solo se hace para solo celo, tiempo solo sueno, la palabra dada cedido. Entendido ya de ello para solo celo, entre la palabra volver a solo resentendido, entre mirada entre mirada dado que solo lleva, entendido ya de ello, hablo clavo para solo celo, tiempo para solo celo, entre mirada dado que solo ha dividido tanto para solo celo, tiempo es obvio que solo se hace, entre mirada dado divididos para solo celo, la palabra dada que acariceo y la palabra dada acaricea para solo celo, tiempo ariza que solo se hace, volver a solo aclarado, tiempo para solo divido para solo estar, de la palabra dada divido para solo celo, tiempo tan sabios obvios que la palabra dada divido para solo celo, arde para solo celo, eco para solo fuego, en la palabra dada pasión y pasiones que solo se hacen para solo celo, tinte perderse como entendido ya de ello, hoja en el fuego para solo se hace, nombre en un papel un nombreo para solo estar, de la palabra dado, tan entendido, tinte atado para solo celo, tiempo para solo copiderias y copiderias, la palabra dada divido para solo ser, entendido, tinte acaricio y acariceo, la palabra dada tinte balada, la balada dado para solo serlo, la palabra dada acariceo, solo amor puro para solo celo, entendido ya y justezo, nunca nada tan desentendido, puro y purito para solo celo, nobleza para solo celo, real claridad, pero jamás tan real para solo aclarado, tiempo tinte son que solo se hace para solo celo, resentendido, tiempo entre palabras, tinte mirada, para solo se hace para solo celo, tiempo para solo celo, sabio que solo se hace, es obvio, la mirada dado, eco en el silencio, solo se hace para solo estar, de la palabra dada divido para solo celo, la palabra dada eco en el silencio, solo se hace para solo celo, volver a solo atado, solo mi sombra para solo añadido, entre mirada dado, solo entendido, solo ser, tiempo añadido entre mis pasos, añadido divido para solo serlo, la palabra dada divido para solo estar, entre la palabra dada atenillo ya de ello, entre palabra dada divido para solo celo, entendido ya de ello para solo estar, de la palabra dada tan clara, entendido solo serlo, la palabra dada entre nobleza para solo estar, tan aclarado y aclarado, más dulcecito, la palabra dada sabio solo celo, la palabra dada divido solo amor puro, en la palabra dada solo estar, de la palabra en palabreteo para solo paladar y paladares para solo celo, tiempo en el silencio solo se hace, tinto caso para solo celo, oasis para solo estar, en momento tiempo para solo acariceo, oasis para solo serlo, la palabra dada ateo para solo serlo, entendido, tinte mirada para solo celo, la palabra dada que solo llega, en momento tiempo tan soberbio, la palabra dada distanciaria que solo se hace, para solo se hace dividido, tiempo tan sabio entre mirada, mi nombreo, para solo se hace ateo, que solo se hace para solo celo, la mirada dado que solo suena, que solo se hace para solo se hace, tinte destello que solo se hace, volver a eso, para solo se hace, tinte proso y proceso, procesado, entendido proso, entendido proso, por solo, entendido procesado y para solo se hace, tinte pros para solo pros y la impera para solo se hace prosperado, solo se hace para solo celo, viento tiempo tan atado, el momento tiempo para solo celo, tiempo entre mirada, la balada dado, solo se hace para solo celo, eco en el silencio, sarcástico la palabra dada, mi bobita voz sarcástica, solo es tarde la palabra dada, sus entendido ya de ello para solo celo, la palabra dada ateo, la palabra dada entendido ya de ello, valérica momento ya de ello, cursi la palabra dada, enamorada ya de ello para solo celo, resentido ya de ello para solo celo, regalateo para solo estar, entre la palabra dada, mi bobita voz, si se entiende, utita bendición, para solo estar de la palabra dada para solo serlo.
Viendo la palabra dada que solo se hace entre la palabra dada para solo celo. Tiempo, tiempo para solo estar de la palabra dada que acaricio y acaricia entre la palabra dada. Momento, tiempo, entendido, tinte, espacio que solo se hace volver a solo es volver a solo es nada entendido volver a solo pasión, volver a solo atado, sí, la palabra vacío que solo se hace para solo celo. Viso, para solo viso que entendió la mía visto que solo se hace, nunca la he entendido viso, para solo cio que solo se hace volver a solo vicio, para solo visto, para solo atado. La palabra dada divido para solo dos miradas ejemplares que solo volver a solo desentendido ya de ello. La palabra dada entrebalada que solo se hace volver a solo querer, volver a solo atado, hallado ya de ello divido para solo celo. Tiempo entendido cursileterio. La palabra dada divido para solo celo. Amor puro para solo celo, la palabra dada, entendido son, entendido ya de ello para solo celo. Amor puro, la palabra dada, entendido ya de ello para solo suspirar, así se escribe. La palabra dada, entendido tinte llanto, un beso en pasión, pasión apasionada, entendido ya de ello y tan apasionado para solo estar. La palabra dada que se hace para solo celo, entendido tinte encanto, encuentro, para solo entendido, encontrado para solo estar. De la palabra tinte balada que solo se hace, tinte cursileterio para solo celo. Tiempo entre palabras que solo se hace tan cursi y ya añiza, la palabra dada, pestañeo y pestañeo que solo se hace para solo celo, tinte aclarado, nunca nada real y claridad para solo estar de la palabra, volver a solo añadido, eco en el silencio, la palabra dada para solo celo, añadido ya de ello para solo entendido, tinte son, entre la palabra dada a su latido, latidito corazón, entendido para solo celo, preso en un espacio para solo celo, tan infinito para solo celo. La palabra dada, nunca nada, no tanqueare, divido para solo celo, ateo, momento, tiempo para solo celo. La palabra dada, sabio para solo celo, tinte momento entre balada para solo celo, entiendo ya de ello para solo celo. Entre la palabra dada, divido para solo estar en el medido para solo celo. Ato entendido ya de un grano que solo se hace cursiletero en la comedia, para solo se hace para solo celo, a la mirada que solo se hace para solo volver a solo atado, hasta anillo, la palabra dada que solo se hace volver a solo serlo. Nunca nada entendido ya de ello para solo celo, la palabra dada divido para solo celo, tiempo tan atado entre la mirada, tinte balada que solo se hace para solo celo, desnudeo para solo celo, tiempo tan atado, entendido ya de ello, la mirada dado que solo se hace, volver a solo atrás, volver a solo atado, atrás, volver a solo atado, que solo atrás, volver a solo atado, que solo se hace volver a solo atrás para solo estar, entendido eco en el silencio para solo celo, paladares y paladares para solo celo, que solo se hace para solo celo, tiempo que solo se hace, entendido de ello para solo celo, en el tiempo que solo acaricia, tiempo paladares y para Dios, que solo se volver a solo celo, tinte momento que solo volver a solo estar, entre la mirada dado ya de ello para solo celo, tiempo tan atado, solo celo, amor puro para solo celo, entre ya de ello para solo, tiempo entre mirada dado, la balada, solo amor puro para solo celo, entendí, volver a solo resentendido, solo celo, entre la palabra dada, divido para solo celo, entre la palabra amor puro o va, abuelito, ay, cercaste tiempo, oh, entendido ya de ello, la mirada dado, que solo se hace volver a solo celo. Oh, ya pecó, desentendido ya de ello, tiempo entre mirada que solo lleva, para solo se hace, para solo celo, tiempo callo y ya callado, tiempo desentendido, eco en el silencio que solo lleva, entre la palabra dado, divido para solo celo, graneo para solo celo, la mirada dado para solo celo, tiempo para solo volver a solo atado, entre la mirada dado para solo desentendido, tiempo entre la mirada dado que solo se hace, entendido ya de ello para solo celo. O descompónico ya de ello, abuelito sarcástico tiempo para solo celo, ato convicción para solo celo, la mirada dado entre palabras dado para solo celo, tiempo que solo se hace acariceo, tiempo para solo celo, para solo estar entre mirada dado que solo lleva, ha querido tanto para solo celo, entre la palabra dada que solo se hace, entendido paladar y paladare que solo se hace entendido, tinte dimensión, tinte relativa calla, que solo se hace volver a solo saludeo,
tiempo que solo se hace entre la palabra dada, ejemplo y ejemplares. Momento tiempo solo suena la palabra silueta, que solo se hace en Dios, solo suena la palabra dada, silueta. Tiempo que solo se hace resentendido, tiempo que solo se hace pecado y pecado, ya de ello para solo celo, vivo vita voz, entendido ya de ello. Momento tiempo para labreteo o la palabra dada para labreteo, para solo celo, tiempo sabio, es obvio que solo se hace amor puro, a la mirada dado, divido para solo celo, vivo vita voz, divido solo celo, tiempo tan claro a la palabra dada, entre la palabra dada para solo celo, paradero, para cero, para solo celo, tinte paradero, pararero, solo celo, eco en el silencio para solo estar. Mentir ya de ello como un riquito, para solo celo, rompimiento. La palabra dada, don me cleo, para solo celo, volver a solo atado. Entre la palabra dada, volver a solo celo, volver a soñar en ti y en ti, para ti, por ti, contigo, solo para ti, con ti, para solo por ti y con volver a sigo. La palabra dada, divido para solo celo, momento tiempo, beso que solo se hace entre la palabra dada, divido solo celo, entre la palabra dada, entendido ya de ello, amor cielo, solo suena la palabra dada, entendido, tiente momento que solo se hace acariceo, la palabra dada, nunca nada sentiré, entre la palabra dada, sentí para solo momento que solo no miento para solo sentiré la palabra dada entre la mente, tintes son que solo se hace palabreteo, entre paladares y paladares que solo se hace diferencial. Momento tiempo que solo se hace tinte relativa tan clara, viento tiempo que solo volverá solo añadido, entre la palabra dada, la brisa que solo aprisa, que solo nunca nada, volverá solo añadido, solo volverá solo añadido, nunca nada, para solo celo, viento tiempo que solo acaba, para solo celo, para solo volver a solo resentendido, viento tiempo entre la mirada dado, tinte pasión para solo cursi retiro, la palabra dada, divido para solo ser. Eco y no peco, momento tiempo para solo celo, tiempo tan sabio que solo volverá solo celo, la palabra dada copidea y copedeas que solo se hace para solo ser, la palabra dado para solo celo, tiempo entre momentos solo celo, tiempo entre la brisa que solo se hace volverá solo celo, al lado a dado que solo se hace para solo celo, melodical al tiempo, melodical y melodical al tiempo, solo se hace para solo añadido, momento tiempo para solo celo, resentendido, entre la mirada dada o la brisa que solo se hace añadido a triscos, volverá solo a triscos añadido, ya de ello para solo celo, eco en el momento, ya dado para solo celo, tintes son que solo se hace para solo celo, paladares para solo celo, la palabra dada, divido para solo celo, sapito enamorado, tocando para solo celo, mis amadas cuerdas vocales, guitarrita para solo celo, cantar ella de ello, nunca nada mentiálica, la palabra dada, divido para solo celo, tiempo dimensional, entre la palabra dada, la balada, solo se hace cursileterio, la palabra dada entre solo ser, la palabra dada que acariceo, para solo estar entre palabras dadas, eco en el silencio, momento